Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon rimchaksoa. Na·simang da·alo dingtang dingtang koborrangko knae ra·angskana gita man·gen. Na·simang gitalgipa mande ong·e nigenchim ong·ode na·simang subscribe aro like, comment ka·na gualpajachina anga na·simang sakantikon mol·mola. Da·alo an·ching joljol koborrangko knae ra·angskana. Da·alsalni koborrangko parakatenga. Rongram bajalo gitcham cha·anirangko ba sogimin rutirangko palenggipa dokanko video ka·e social media-rango watpilpratani ja·man, Mongolbar salo GSMC Headquarter Tura GSU Rongram Unit baksa Food Safety Officer-rang re·ange sandianiko dakenba dokanko chipe donangaha. Rongram bajalo cha·ani ba ruti dokan dakgiparang mikchigipa biaprango cha·anirangko tarie manderangna palenga ine nikna gita man·aha. Indake sogimin ba sal somai badegimin rutirangko packet ka·tae palako social media-rango niksoe Food Safety Officer-rang baksa dolgni NGO-rang re·ange sandianiko dakahon sera bera mitchi mitchi biaprango cha·ani tariako nike bebeaha. Rongram bajalo ruti dokanko dakgipa niamgri sogimin rutirangko packet ka·tae palengachim, ua ruti dokanko Food Safety Officer-rang re·ange chipe donangaha ine koborrangna parakataha. Minggipin koborrangko knae ra·angskana. West Garo Hills a·jani ANTF ning·joljol koborko man·e sandianiko dakenba pekatgipa bosturangko badinggipa sakgni manderangko Sombar salo rim·aha. Rim·ako man·gipa sakgni manderangara Tura Berdalparani bilsi 37 ong·gipa Dilip Lohalni depante Abinas Lohal aro Assam Mankachar South Salmarani bilsi 35 ong·gipa Nul Kasimni depante Jobarul Hussein ong·achim. Police-rang ua manderangoniko gram 1.51 ong·gipa heroin ge 13, bas, bikrok mobile phone ge·gni, tangka gong 1600 aroba auto rickshaw bolsa ML 08 J 0131-ko ra·sekaha. Ia mamalako Tura Police Station-o biming segataha aro iani bidingo sing·sandianiko dakenga ine police-rang koborrangna parakataha. Da·alsalni koborrangde iarangkosan ra·baa, nisoenggipa sakantikon mitela.